Salom, siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklari bilan men Feruz Rahimiy. Jahon bo'ylab mamlakatlar koronavirusiga qarshi jiddiy choralarni ko'rar ekan, Yaqin Sharqda musulmonlar va nasroniylar virusning tarqalishi oldini olish uchun diniy marosimlarni bekor qilgan. Diniy tahqirlash aybi bilan o'limga hukm qilinib, yillar qamoqda o'tkazgan pokistonlik nasroniy ayol boshidan kechirganlarini hikoya qiladi. Bobur shoh maqbarasiga ziyorat qilib, Temuriylar davridagi ayollar qanchalik ahamiyatli bo'lgani va hozirgi ahvoli haqida Oybegum anjumani rahbari. Agar uyga qiz ayol bo'lsak, qiz xonim bo'lsak, otalari yo katta inog'alari qizlarga arzish bermaydilar. Sen qizsan, sen ayolsan, sen gapirma. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti 118 mamlakatda 120 ming kishida aniqlangan koronavirusini pandemik deya e'lon qildi. Turli davlatlar virusning tarqalishi oldini olish uchun turli choralarni ko'rmoqda. Afg'onistonda Jamhur raislik saroyi Abdul-Ali Mazoriy vafotining 25 yilligini nishonlash marosimini bekor qilgan. Yaqin Sharqda juma namozlari o'qilmaydigan bo'ldi. Sunniy, shia va nasroniy jamoalar virusning tarqalishini to'xtatish uchun misli ko'rilmagan choralarni ko'rdilar. BBC xabarnigori Quentin Somerville xabar qiladi. Bu kabi sinovli davrlarda iymon quvvat manbai bo'lishi bilan birga o'ziga xos xatar ham paydo qiladi. Najafdagi Imom Ali maqbarasi mahalliy ziyoratchilar uchun ochiq, ammo bu maqbara va Yaqin Sharqdagi boshqa ziyoratgohlar xorijliklar uchun eshiklarini yopmoqda. Agar bu inqirozdan omon chiqmoqchi bo'lsak, unda Allohga ibodat qilib, rahbarlarning ko'rsatmalariga amal qilishimiz kerak, deydi Ali Husayn. Mana bu xorijliklar avvalroq ruxsat olishgan. Ziyoratchilar bu yerdagi hayotni tanaga qiyos qilsak, uning tomirlaridagi qon kabi muhimdir. Asosan eronlik millionlab ziyoratchilar bu yerda ibodat qilishadi, pul sarflashadi. Ammo hozir do'konlar va ko'cha-ko'y bo'shab qolgan. Eron mintaqada bu virusdan eng ko'p jabr chekdi. Ko'plab qurbon berdi, ammo virusga qarshi kurashda sustkashlik qildi. Sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari matbuot anjumanida kasalini yashirdi. Tayyorgarlik yomon ekanini rad qildi. Bismillahirrahmanirrahim. Oradan ko'p o'tmay u o'zini ihotalashga majbur bo'ldi. Makkai Mukarramadagi muqaddas masjid ham xorijlik sayyohlar va ziyoratchilar uchun eshiklarini yopdi. Ibodat qiladiganlar soni keskin kamayib ketdi. Urdun ham boshqa qo'shni mamlakatlar va Isroil kabi chegaralarni yopdi. Bu inqiroz barcha dinlarga ta'sir qildi. Lubnonda ibodat vaqtlari qisqartirildi. Odamlarga o'z joynamozlarini o'zlari keltirish kerakligi aytildi. But there are other challenges too. Ammo boshqa mushkulotlar ham bor. Lubnon va Iroqda oylar davom etgan norozilik namoyishlari hukumatlarni qudratdan ketkazdi. Ularni ish bilmaslik va idoriy fasodda ayblashdi. People's lives depend on them. Bu davlatlar koronavirussiz ham qaltis ahvolda edi. Balki e'tiqod koronavirusga qarshi himoya qilmas, ammo u ko'ngillarga xotirjamlik beradi. Bu hafta nasroniy ruhoniy o'ziga xos usulda Lubnonni duo qildi. Ammo mintaqa inqiroz ichida. Koronavirusga qarshi nafaqat duo, balki amaliy qadamlar ham kerak bo'ladi. Afg'onistonda esa Sog'liq vazirligi koronavirus uchun maxsus xizmat ko'rsatadigan telefon aloqasi markazini ijod etganini xabar bergan. Siz qanday choralarni olmoqdasiz? BBC O'zbekning Facebook sahifasiga borib, fikringizni yozing. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Hindiston aprel oyining o'rtalariga qadar deyarli barcha vizalarni to'xtatib qo'ydi va virusga chalingan yetti davlatdan kelgan yo'lovchilarni karantinga olishni aytdi. Xorijda istiqomat qiluvchi hind vatandoshlari ham shu vaqt ichida mamlakatga borolmaydilar. Hozirgi kunda mamlakatda 73 ta aniqlangan virus holati qayd etilgan. Jamhur rais Tramp koronavirusning tarqalishini cheklashga urinib, Yevropaning 26 mamlakatidan Amerikaga kelayotgan musofirlarni kirishni manʼ qilishni e'lon qildi. Bu qaror Yevropa Ittifoqining Shengen hududidan sayohat qilayotganlarni ko'zda tutgan. Cheklovlar virusning 460 holati aniqlangan Buyuk Britaniyani o'z ichiga olmaydi. Chin Milliy sog'liqni saqlash komissiyoni mamlakatda koronavirus epidemiyasining eng yuqori cho'qqisidan o'tganini aytmoqda. Payshanba kuni butun mamlakat faqat 15 ta yangi holat haqida xabar berdi. Korxonalar ishga qaytishga undalyapti, ammo ba'zi sog'liqni saqlash mutaxassislari odamlar odatiy hayotga qaytganlarida virus yana yuqishi mumkinligi haqida ogohlantirmoqda. Britaniya bosh vaziri ikki amerikalik va bir britaniyalik askarning Iroqda o'ldirilishini qoralagan. Askarlar Iroq poytaxti Bag'dod yaqinidagi qarorgohga qarshi qilingan raket hujumida qurbon bo'lganlar. Hujumda o'nlab kishi yaralangan. Hujum kim tomonidan amalga oshirilgani noma'lum. 10 yil oldin pokistonlik nasroniy ayol shakkoklikda aybdor deb topilib, o'limga hukm etildi. Pokiston Oliy mahkamasi aybsiz deb topmaguncha u 8 yil umrini qamoqda o'tkazdi. Osiyaning ishi xalqaro miqyosda Pokistonning shakkoklik to'g'risidagi qonuniga e'tiborni tortdi. Jonidan xavotirda bo'lgan Osiyo Bibi Pokistonni tark etib, Fransaga yo'l oldi. U boshidan kechirganlari haqida kitob yozgan. BBC Osiyo Bibi bilan uchrashgan. Bundan bor yo'g'i bir yil avval shakkoklikda ayblangan ayol oqlangan paytda Pokistonda bo'y ko'rsatgan qahru g'azab. Osiyo Bibini o'shanda yuzaki dalillar bilan aybdor deb topishgandi. U sukunatini buzib, islom dini payg'ambarini haqorat qilishda aybdor deb topilishi ortidan ko'rgan ko'rguliklarini gapirib berdi. मैं बिल्कुल डर गई कि ये सब क्या है, मेरी तो सोच में भी नहीं था कि Juda qo'rqqandim. Hech xayolimga kelmagan ishlar bo'lgandi. 1,5 yil mahkama-mahkama yugurdim. Hakam menga bir marotaba ham so'z bermadi. Biron so'zimni eshitmay menga hukm chiqardi. तो बगैर सुनाए मुझे सज़ा सुनाई गई। Osiyoning menga aytishicha, Panjobdagi uyi yaqinidagi dalada ishlayotgan paytda olomon ustiga bostirib kelib, sudrab olib ketgan. Hodisa o'sha paytda 8 va 9 yoshda bo'lgan qizchalari ko'z o'ngida sodir bo'lgan. Hozir ular onalari bilan birga. बड़ी हैरानकुन सी बात लगी मुझे कि मैं इतने Shuncha vaqtdan keyin ering va bolalaringni ko'rish juda g'alati bo'larkan. Qotib qolgandim. उनकी याद आई बस कि उनका बचपन मुझे भूलता नहीं है, आज तक भी नहीं भूला। Qizlarimning bolaligini eslasam, mendan ajratishgan paytda qandayin yig'lashgani ko'z oldimga keladi. Hech unuta olmayman. उस माज़ी को मैं भूल नहीं पाई। 8 yillik kuchda qolgan o'lim hukmi va xalqaro kampeynlar ortidangina Pokiston Oliy mahkamasi Osiyoni oqlaydi. Biroq nasroniylar bo'ladimi yoki musulmonlar hali hanuz shakkoklik to'g'risidagi qonunning nishoniga aylanishmoqda. Pokiston hukumati bayonot bilan chiqib, qonun suiistifoda etilishining oldini olish va milliy ozchiliklar ham to'laqonli vatandosh sifatida ko'rilishi borasida jiddiy ishlar qilinganini aytdi. Osiyo Bibi Fransiya yoki Kanadadan boshpana olish mumkin, ammo bu uning uchun juda katta o'zgarishlar davri bo'ladi. Osiyoning aytishicha, hali hanuz o'zini oldinda nimalar kutayotganini bilmaydi. Yaqinda Temuriylar avlodi bo'lgan Zahiriddin Muhammad Boburshoning yaqin ayollari haqida film tayyorlandi. Ushbu filmda begumlarning ijtimoiy hayotda, xususan, davlat boshqaruvida qanchalar muhim rol o'ynaganlari haqida hikoya qilindi. Kobulda joylashgan Oy Begum anjumani rahbari Firuzon Xalilyor Temuriy begumlarning ahamiyati va bugungi afg'on jamiyatida ayollarga bo'lgan munosabati haqida fikr yuritadi. Zahiriddin Muhammad Boburning zamonida xonimlarga ko'p arzish bergan, siyosat baxshiga albatta. Shuga Xonzoda Begum deymiz yo ham Gulbadan Begum deymiz. Bular hammasi bizning iftixorotlarimizdan. Humoyun va Bobur Mirzo ikkavi darborlariga, ya'ni hukmronlik zamoniga xonimlarga ko'p arzish berar ekanlar. Ularga sahm berar ekan, maslahat baxshiga ulardan maslahat olar ekanlar. Xonzoda Begum Zahiriddin Muhammad Boburning opasi edi. Xonzoda Begumni u zamonki Shayboniyxonga beradilar, uni bilan uylanadi, u ketadi. Keyin Shayboniyxon o'lgandan keyin pas qaytib Zahiriddin Boburni yoniga keladi. U kelgandan keyin Boburning darborida eng iste'dodli, eng birinchi kishi yo maslahatchi Bobur shohga bo'ladi. Siyosat bobida yaxshi maslahatlar beradi. Keyin esa burdan vaqtiki, zamoniki Zahiriddin Muhammad Bobur Hindistonga lashkarkashi qiladi, ketadi Hindistonga. Xonzoda Begum ham Hindiston tomon ketadi Zahiriddin Muhammad Bobur bilan. O'sha yerga Zahiriddin Muhammad Boburning maslahatchisi va eng yaxshi bir diplomot edi Xonzoda Begum va o'sha yerga maslahat berib, siyosat bobida va boshqa ishlar haqida ishlaykan. Shu malikalarning ichida eng yaxshi shuhrat qozonadi, ya'ni shuhrat qozongan bir xonim bo'ladi. Ya'ni bir diplomot xonim, maslahatchi xonim, yozuvchi xonim bo'ladi. Tarixchilarning aytishlaricha, Xonzoda Begum Qandahor shahrida vafot etadi. Keyin uning jinozasini Kobulda, ana shu Bog'i Boburki fe'lan shu yerga bizlar Bobur shohning qabrini yoniga to'xtaganmiz, shu yerga intiqol beradilar va ana shu yerga ko'madilar. Bu yerga, Bobur shohning qabrini yoniga na tanho Bobur shohning qabri bor, balki boshqa maqbaralar ham borki, shu fomilga yo shu oilaga tegishli va Xonzoda Begum ham shu yerga ko'milgan, lekin zamon o'tishi bilan bilmadim qanday, tavajjuh bo'lmagan, tavajjuh qaratilmabdi. Shuning uchun bu qabr o'rtadan ketgan, lekin belli emaski qayerga, qaysi mavqega ko'milgan, lekin daqiq aniq ana shu yerga ko'milgan. Gulbadan Begum eng yaxshi, oqil, iste'dodli shoira xonim edi. Albatta, tarixchilarning aytishlaricha, tarix bo'yicha bu, ya'ni islom dunyosiga birinchi tarixnavis ekan Gulbadan Begum. Xo'p, Gulbadan Begum Humoyunnomani ham yozgan. Humoyunnomasi ikki qismatdan tashkil topgan. Birinchi qismati Zahiriddin Muhammad Boburning hukmronlik zamonidan, qanday hukmronlik qilgan, nima ishlar qilgan, qanday ishlarni bajargan va ikkinchi qismi Humoyun saltanati haqida yozilgan. Rasmu ravojlar, to'y marosimlari, janoza, ya'ni o'lim marosimlari haqida ham yozgan. Ya'ni sizga aytib bersamki, kullan shu Humoyunnomaga hamma narsani yaxshi bir shaklda yozganki, u hozir ham hamma undan istifoda qilamiz. Akalari har joygaki hukmronlik qilgan yo fath qilgan, bular bilan yonma-yon to'xtab urushlarga sahm olgan. Ya'ni unday aytsamki, na tanho bir shoira va iste'dodli xonim edi, balki eng yaxshi siyosatchi xonim edi. Xo'p, lekin bu zamonda ko'rsak, biz xonimlarga aslan hech mavzuga, hech baxshga arzish bermaydilar. Masalan, agar hukumat baxshiga, hukumatiy baxshiga, siyosat baxshiga aytsam, bizda uydan tashqariga ishlaymiz, bizlardan hech narsa so'ralmaydi. Agar bizlar nazar bersak ham nazarimiz, ya'ni hech aslan ehtirom, hurmat ko'ziga qoyil bo'lmaydilar bizlarning nazarlarimizda. Va undan tashqari ham, agar uydan boshlasak ham, uyga ham xonimlarga ancha arzish bermaydilar. Masalan, agar uyga qiz ayol bo'lsak, qiz xonim bo'lsak, otalari yo katta inog'alari qizlarga arzish bermaydilar. Sen qizsan, sen ayolsan, sen gapirma. Va yo ham erini uyiga agar borsa, erini uyiga ana shunday. Lekin biz kelinglar, qaraylik, ilgari tariximizni, o'tgan tarixlarimizga qancha porloq va qancha iftixorli, qancha yaxshi hukumatlar bor ekan, qancha yaxshi imperatorlik qilganlar. Furuzon Xalilyor, Oybegum anjumani boshlig'ining fikru mullohizalari edi. BBCda sport xabarlari. Liverpul futbol jamoasi ispaniyalik Atletiko Madrid jamoasiga o'yinni yutqazishi to'g'ri his qilinmaydi deya jamoaning mudofaa taktikini tanqid qilgan. Atletiko Madrid Liverpulni 3-2 hisobida mag'lub qildi. Parisda esa PSG Borussiya Dortmundni mag'lub qildi. O'yin futbol muxlislarisiz yo'lga qo'yildi. Real Madrid futbol timi o'yinchilari koronavirusi uchun o'zlarini karantin qilishgan. Bu qaror Real Madridni mashq maydonini futbolchilar bilan birga qullanayotgan basketbol timi a'zolaridan birida koronavirusi aniqlangandan so'ng olingan. Real Madrid kelasi hafta Yevropa Qahramonlar Ligida Manchester City bilan o'ynashi kutilmoqda. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Ertagacha sog'-omon qoling.